Na·simang sakantiko angni namgipa channel-o rimchaksoa. Anga da·o na·simangna Lightroom-o maidake edit ka·na gita nangachim, uni gimin na·simangna mesokanggenmo. Da·o Lightroom. Ia Lightroom-ara, anga Play Store-oniko re·angna. Ia Play Store-oniko na·simang download ka·na gita man·gen. Ia kosako nikenga na·simang Adobe Lightroom gipa. Iako na·simang download ka·na gita man·gen. Anga da·o iako already download ka·manaha. Da·o iano maidake photo edit ka·na gita nangachim anga na·simangna mesokanggen. Da·o anga open ka·atenga. Ia open ka·jok. Ia anga already edit ka·manaha. Da·o anga na·simangna gital dake maikai edit ka·na gita nanggenchim, uako na·simangna mesokanggen. Anga ia add photo-chi re·angaha. Da·o anga ianoniko photo kingsako select ka·genmo. Iako anga add ka·jok. Ia. Ia photo-ko open ka·na gita nanggen. Open ka·ani jamano na·simangna indake mesokgen. Uno na·simang skanggipa iako ia optics inggipaona re·angna gita nanggenmo. Optics inggipao ia remove chromatic aberration iako on ka·na gita nanggen. Aro ka·manikoba on ka·na gita nanggen. Jedakode photo-ko clear ong·bate nikna gita man·genmo. Da·o ia dot dakgipaona re·angenga, ia chakki dakgipaona. Da·o iako open ka·ode, na·simang iani situation-ko ba color-ko change ka·na gita man·gen, jedake ian dakemo. Black and white dakatnaba man·a. Ia colorful ong·atna gita man·a. Indiba iako na·simang colorful ong·atnabe jedake ong·achim uanaken donaibo. Indiba ia kosako mix inggipaona re·angbo. Ia mix inggipa. Iako open ka·aha anga, mix-ni jamano ia green color-ko change ka·namo. Green color-ko type ka·aha anga. Green color-ko type ka·ani jamano ia color-ko change ka·na gita man·gen, adjust ka·na gita man·gen. Nibo anga high-o donjok green color-ko. Iako green color-ko change ka·na gita man·gen, ia hue inggipao. Ian dake yellow ong·jokmo. Yellow ong·jok. Aro iachiba samsachi salatode indake green, dark green ong·ahamo. Iako anga yellow-o dongenmo. Ia yellow ong·jok. Da·ode ia yellow-chi re·baskaengamo. Yellow-chi re·baskaengane. Yellow-ko situation high on·na gita man·gen. Ian dake. Aro iako color-koba change ka·na gita man·gen, yellow-koba. Ian dake hue inggipachi. Hue-ko kal·na gita man·gen, color change ka·nade. Eba anga iako ka·jawaha. Maina yellow color silaijok. Igun anga iakode kal·jawaha. Da·ode blue color-chi re·angnamo sky-ko, salgiko colorful ong·atna gita. Da·o anga salgiona re·angaha. Da·ode blue color-chi re·anga, da·ode situation-ko high on·gen. Ia high on·jokmo. High on·jok. Iakode salgikode color change ka·jawaha. Ia blue ge·sa donga. Light blue. Iakoba edit ka·na gita man·gen situation-chi. Ian dakemo. Namjok. Da·ode anga maiko edit ka·gen. Da·ode, iade ong·aiha, da·o ia pink color-koba change ka·na gita man·gen, jean angni cholani color ong·achim. Iakoba change ka·atna gita man·gen. Jedake ianike high-ba on·atna gita man·gen, indiba iade namjengjok, mikkangni color gitchakangeha. Light-o donna gita man·a ia luminance inggipao. Iako anga light-o donachokmo. Da·ode iade ong·aiha. Dakemingna ia chakki dakgipani sepango donggipaona re·angskabo. Ia anga iako open ka·jok. Uni ja·manode, na·simang iakoba on·tisa side side-niko dark color-ona on·na gitaba man·gen. Ia dakemo. Dake on·na gita man·a, white-oba donna gita man·a. Samsachi salatgenchim ong·ode white color, indiba samsachi salatgenchim ong·ode dark color ong·amo. Ian dake. Da·ode na·simang iako save ka·na gita man·gen. Save ka·nade maiko dakna gita nanggen. Ia ge·gittam dot dakgipa kosakchi donga. Iako nake sikdebatna gita nanggen. Uni ja·mano ia save to device dakgipa dongamo. Na·simang Facebook-rango, WhatsApp-rango share ka·na sikgenchim ong·ode ia share to ingipao dot ge·gittam dakgipao sikdepna gita man·gen. Indiba share ka·gija direct an·tangni memory card-o save ka·na gita sikgenchim ong·ode ia save to device ingipao touch ka·na gita man·gen. Ia maiko aganenga, "One photo exported successfully" ine minga aganengamo. Iade save ong·aha. Da·o an·ching iako gallery-chiko niatna, save ong·aha. Anga gallery-ona re·angenga. Da·ode na·simang nikna gita man·ahamo, ia photo siljok, bilongen silaha, zoom ka·e nina gitaba man·gen. Maming namgijanirang dongjajok, da·ode nitoahamo. Na·simang maidake sika, maidake namnikachim, uandake na·simang edit ka·na gita man·genmo. Photo-ni quality high ong·ode bilongen nambata, na·simangna edit ka·na gita. Indiba low ong·genchim ong·oba na·simang edit ka·na gita man·aigenmo. Uni gimin ripengrang na·simang sakantikon mitela ia angni namgipa video-ko na·simangni niahanina. Uni gimin na·simang angni video-niko na·simang maiba dakchakaniko man·aha ong·ode na·simang angni channel-ko like ka·bo, subscribe ka·bo. Uni gimin na·simang sakantikon mitelamo.